Main apa itu? Main patung. Tanah. Tanah. Tanah buat apa? Buat mainan. Buat mainan. Bisa? Mau tumpai. Mau tumpahin ya? Banyak. Banyak? Tanah. Ada main tanah. Kita main tanah. Kotor. Apanya yang kotor? Tanah. Hebat. Hebat? Kotor aku. Buat truk. Bayam. Petik bayam, siapa petik bayam? Sayur. Sayur? Petik bayam. Nyanyi coba. Anak ai putih terlupakan karena tenaga hidupku ia budaya pergi jauh kita kan indah kali gabung hebat Hebat. karena ku takuti tai engkau dai hebat. Hebat Aruta. Satu-satu gimana? Satu takut aku sayang ibu, dua suka saya ayah, tumpah. Tumpah. Tiga. Bentar. Gimana? Tiga. Satu, dua, tiga, sayang semua ayah. Hebat. Aruta hebat. Balonku gimana? Bangku ada lima, lupa warnanya, hijau kuning kelabu, merah muda dan biru. Meletus. Hatiku sangat kacau, aku keempat, ku pegang erat-erat. Hebat. Pintar ya. Menurut paroni Dor gitu ya. hatiku sangat kacau, barangku tinggal empat, ku pegang erat-erat. Hebat. Aruta hebat, pintar. Nyanyi gimana? Nyanyi apa lagi? Nyanyi belum mati. Gimana? Nyanyi apa ya? Nyanyi Naik ke puncak gunung? Gimana nyanyinya? Naik. Gimana kata nyanyinya? Naik. Tinggi sekali. Yang keras nyanyinya.